pertanyaan. Ustaz kira bagus juga kalau Ustaz jawab satu pertanyaan melalui WhatsApp. Pertanyaan melalui WhatsApp berbunyi, Pak Ustaz, mohon pencerahan dari Ustaz sama ada perlukah kita bertukar tempat salat untuk salat sunat dan salat fardu. Sekian dan terima kasih. Maksud pertanyaan, kita salat zuhur, sebelumnya ada qabliyah, salat sunat sebelum zuhur, rawatib. Dan ada pula ba'diyah setelah zuhur. Apakah kita salat di tempat yang sama atau lebih baik kita pindah tempat? Ustaz cenderung pada pendapat yang mengatakan sebaiknya kita bezakan tempat antara salat fardu dengan salat sunat. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Zalzalah, Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Apabila bumi goncang segoncang-goncangnya, bumi akan memuntahkan kandungannya. Maka berkatalah manusia, ada apa ini? Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, bumi akan menceritakan perkhabarannya. Bumi akan menceritakan perkhabarannya. Apa makna bumi akan menceritakan perkhabarannya? Wal ardu yuhadditsu akhbaraha, yukhbiru akhbaraha. Bumi akan menceritakan perkhabarannya. Kata Nabi ketika ditanya, apa makna bumi pada hari itu? Yauma idzin, pada hari itu, bumi yukhbiru akhbaraha, yuhadditsu akhbaraha. Bumi akan menceritakan perkhabarannya. Kata Nabi, bumi akan jadi saksi. Amal apa yang kita buat pada satu kawasan, bumi tempat kita buat amal baik ke atau amal jahat, nanti akan jadi saksi. Dia akan menceritakan pada Allah, oh si fulan pernah mencuri di tempat anu. Oh si fulan pernah mengumpat di tempat anu. Oh si fulan pernah sujud di tempat anu. Oh si fulan pernah memberi nafkah atau sedekah di tempat anu. Maksudnya, semakin banyak tempat yang kita melakukan amal baik, maka akan lebih banyak pula lah saksi yang akan menyaksikan perbuatan tersebut dan memaklumkan pada Allah selanjutnya kita layak mendapat ganjaran. Jadi bila ditanya mana lebih baik, Ustaz berpendapat lebih baik kita pindah. Qabliyah lain tempat, salat wajib lain tempat, kemudian ba'diyah setelah zuhur atau setelah maghrib, kita cari tempat. Walaupun bergeser hanya selangkah dua, tak jadi masalah. Wallahu a'lam. Okey. Jadi genap ditambah 1 dengan 9, jadi semuanya 10. Tolong jangan tambah pertanyaan lagi. Pak Uday, sahkah mandi junub dengan terjun ke dalam swimming pool? Ustaz tadi lupa tidak sebut.
Salah satu daripada rukun uduk adalah tertib. Tertib. Daripada basuh tangan, kemudian madmadah, istinsyar, basuh muka, kemudian tangan. Sesuai dengan sabda Nabi, ibda'u bima bada'allahu bihi. Mulailah olehmu sebagaimana Allah telah mulai. Allah mulai dengan muka dulu. Ini yang wajib. Kemudian tangan, kemudian kepala, kemudian kaki. Mesti buat macam itu. Ini yang disebut dengan ilmu dalam ilmu fiqh dengan tertib. Uduk wajib tertib. Mandi tidak wajib tertib. Apakah kepala dulu kita siram? Apakah tangan dulu? Apakah kaki dulu? Tak kisah. Yang menjadi syarat sahnya mandi junub, air sampai ke seluruh tubuh. Oleh sebab itu, dengan terjun ke dalam kolam, dengan terjun ke dalam sungai, dengan terjun ke dalam laut, dengan terjun ke dalam swimming pool, diikuti dengan niat, dah sah. Sebab tertib tidak diwajibkan. Itu jawaban singkat dari Ustaz. Beza dengan uduk. Mandi junub, di bilik air, kita pakai shower ke, kepala dulu kena, atau kita ambil gayung, kita siram dulu badan kita, kepala kemudian, tak jadi masalah. Asalkan air sampai ke seluruh tubuh. Pertanyaan yang kedua, Pak Uday, kalau kita mandi junub, maka terangkat air uduk untuk salat. Macam manakah caranya? Sedangkan waktu mandi junub, kita sentuh kemaluan kita, sedangkan jika ada uduk, jika sentuh kemaluan, maka terbatallah uduk kita. Mohon pencerahan. Yes, bagus pertanyaan ini. Hadirin dan hadirat, kaedah dalam agama. Ustaz suka mengajar jamaah berdasarkan kaedah, formula. Bila kita mengangkat hadas besar, automatically terangkat hadas kecil. Mandi junub wajib. Tapi itu hadas besar. Beruduk juga wajib sebelum salat. Tapi itu hadas kecil. Hadas kecil, dia boleh masuk ke dalam hadas besar. Bila niat saja hadas besar, automatically hadas kecil dapat. Persoalannya, bukankah menyentuh kemaluan itu membatalkan uduk, Pak Ustaz? Yes. Nah, sekarang dia tanya bagaimana caranya? Cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila beliau masuk bilik air untuk mandi junub, beliau akan bersihkan dulu apa yang perlu dia bersihkan. Terutama antara pusat hingga lutut. Bersihkan. Ingin kencing, ingin berak, lakukan itu dulu. Bersihkan. Setelah bersih, puas sudah kencing, sudah berak, kita bergerak seperti ambil wuduk. Paling kurang, basuh muka, tangan, kepala, tinggal kaki. Ini bukan wuduk. Pergerakan seperti ambil uduk, tapi bukan uduk. Kita tak niat lagi. Sebab yang ditanya ni cara. Pastikan muka kita telah basah,
tangan kita juga dah basah, kepala, tinggal kaki. Jangan basuh dulu. Lalu buka shower. Niat bahwa kita mandi hadas besar, mandi junub. Kalau tak ada shower, ambil segayung air, curah di atas kepala. Niat mengangkat hadas besar. Di dalam kita membasuh dan meratakan air ke seluruh tubuh, jangan sentuh bahagian yang boleh membatalkan uduk. Tak semestinya sentuh. Kalau sentuh, batal. Tapi apabila kita dah siram, apalagi sampai terjun ke swimming pool, niat. Jangan pegang bahagian yang dilarang memegangnya sehingga batal uduk. Yakin semuanya air dah sampai. Andai kata tidak terjun ke swimming pool pun, kita ambil gayung, siram bahagian sulit kita, belakang ke, depan ke, di celah paha kita, kelengkang kita, siramkan dengan air tanpa menyentuh. Kemudian terakhir, sebelum kita mengakhiri mandi junub, basuh kaki kanan dan kaki kiri, langsung kita lap dengan towel. Jika dalam mandi junub seperti itu kita tidak buang angin, tidak kencing, tidak memegang kemaluan, maaf, dalam bab ilmu agama kita jangan segan ya, demi kesempurnaan. Kita boleh setelah lap dengan tawel, memakai pakaian, tak perlu uduk lagi. Tak perlu uduk lagi. Sebab mengangkat hadas besar, mandi junub, cover di dalamnya, mengangkat hadas kecil. Tapi berbeza dengan salat, berbeza dengan mandi sunat Jumaat. Mandi sunat Jumaat pada pagi Jumaat, dia tidak cover uduk. Bila ditanya apa sebab Pak Ustaz? Mandi sunat Jumaat hukumnya sunat. Beruduk pula wajib. Sunat tidak boleh menanggung atau cover yang wajib. Tapi mandi junub, mengangkat hadas besar, beruduk mengangkat hadas kecil, dia boleh cover. Dengan syarat, sebagaimana yang dia tanya tadi, jangan melakukan dalam mandi itu perkara-perkara yang boleh membatalkan uduk. Wallahu a'lam. Yang ketiga, Assalamualaikum Uday, apakah berbeza niat uduk bagi orang-orang yang mengalami darah istihadah, penyakit kencing tak lawas dengan orang-orang lain? Syukran Uday. Betul. Ada perbezaan antara orang yang istihadah, wanita yang datang penyakit atau datang darah penyakit. Darah perempuan kan ada namanya nifas, sempena melahirkan anak. Haid, darah bulanan. Ada lagi namanya istihadah, iaitu darah karena penyakit, bukan karena period, bukan karena nifas. Atau laki-lakinya dipanggil dengan taktos, tak dapat kawal kencing. Bezanya senang saja. Orang yang istihadah atau orang yang kencingnya tidak dapat dikawal, tak dapat dikontrol, mereka beruduk mesti setelah masuk waktu. Kalau zuhur umpamanya masuk 1.20, jangan beruduk jam 1. Jangan beruduk jam 1.15. Dibimbangkan nanti sebelum masuk waktu, dia terkencing lagi dalam pampasnya.
jam azan saja 1.20 atau 1.30 atau jam 2 dia tidak salat, baru dia uduk. Setelah uduk, bagi yang istihadah, bagi yang tak tos, hendaklah dia pakai pampers atau tuala. Setelah beruduk, setelah masuk waktu, dia pakai tuala atau pampers, berpakaian lengkap, lalu salat. Andai kata dalam salat dia terkencing, dalam salat keluar darah istihadahnya, salatnya sah. Salatnya sah. Cuma bezanya, bagi orang yang istihadah itu, satu uduknya itu untuk satu salat. Dia tidak boleh tunggu untuk salat berikutnya. Lebih-lebih lagi kalau sudah terkeluar kencing atau darah. Wallahu a'lam. Itu bezanya. Kalau orang yang sehat, dia boleh ambil uduk sebelum masuk waktu. Sebab tak ada masalah. Beza dengan orang istihadah atau orang yang tidak dapat kontrol kencing. Uduk mesti dalam masuk waktu. Yang keempat, Assalam Uday, selain puasa hari Isnin, Khamis dan puasa hari-hari putih, adakah puasa Nabi Daud menjadi amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga? Mohon pencerahan dari Ustaz. Bagus. Ustaz bawa dulu satu cerita. Pada satu hari Nabi difahamkan oleh seseorang, "Ya Rasulullah, menantuku Abdullah ibnul As, Abdullah bin Amr ibnul As, menantuku, saban malam qiyamul lail, saban siang puasa sunat. Dah tak lagi makan bersama keluarga, tidak lagi bersama isteri pada malamnya, qiyamul lail setiap malam. Tidak lagi bergaul dengan istrinya. Ibadat saja semalam-malaman. Siangnya puasa sunat." Kata Nabi, "Panggil menantumu menghadapku." Pendek cerita, begitu Abdullah bin Amr ibn al-As ditanya, "Aku difahamkan bahwa kamu setiap malam qiyamul lail sudah tidak lagi tidur bersama keluarga. Aku difahamkan setiap hari kamu puasa sunat." "Benar ya Rasulullah." Beliau mengakui. Apa kata Nabi? "Mula sekarang kamu jangan puasa lebih dari 3 hari dalam sebulan." Lalu Abdullah bin Amr bin Al-As menjawab, "Tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah." Apa kata Nabi? "Kalau kamu mampu lebih daripada itu, puasa Senin Kamis. Puasa sehari 2 hari jangan. Senin, Selasa, Rabu jangan, Khamis puasa balik." Abdullah bin Amr bin Al-As menjawab lagi, "Tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah." "Nah, kalau kamu mampu juga puasa lebih dari itu, puasalah selang-selang hari. Hari ini puasa, esok jangan. Lusa puasa, selanjutnya jangan. Puasa jangan, puasa jangan." Begitu Abdullah bin Amr bin Al-As bertanya lagi, "Tapi saya mampu lebih daripada itu ya Rasulullah." Jawab Nabi, "La fadla min hadha." Tidak ada puasa yang lebih afdal dari puasa selang-selang hari. Itulah puasa Nabi Daud.
maknanya Nabi recommend puasa selang-selang hari. Nabi bolehkan puasa selang-selang hari. Nabi kata itulah puasa yang paling baik. Cuma bila ditanya kepada Ustaz, adalah menjadi amalan tetap Nabi tidak tinggal puasa Senin dan Kamis. Bukan puasa selang-selang hari. Karena Nabi ingin memudahkan umatnya. Tapi bagi orang yang ingin puasa selang-selang hari, ikut puasa Nabi Daud, dibolehkan. Wallahu a'lam. Apalagi Nabi pernah bersabda, setiap minggu amal saleh seseorang diangkat 2 kali dalam seminggu. Yaitu setiap hari Senin dan Khamis. Kemudian Nabi komen, dan aku suka amalku naik ketika itu aku sedang berpuasa. Yaitu menguatkan lagi puasa Senin dan Khamis. Wallahu a'lam. Yang kelima, kalau orang yang berjanggut tebal, lebat, bilakah waktu mau menyelar-nyelarkannya? Adakah setelah membasuh muka 3 kali, baru ambil air menyelar-nyelar? Iya. Urutannya macam itu tadi. Setelah muka, janggutnya bagi yang punya janggut yang tebal. Namun demikian, majoriti ulama mengatakan itu hanya sunat. Tapi kalau kita sudah yakin air sampai tanpa menyelar, hukumnya sunat. Tak dibuat pun tak mengapa. Wallahu a'lam. Yang keenam, Ustaz, bagaimana cara mengambil uduk bagi orang yang sakit gunakan air? Perlukah betul-betul basah? Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu pernah minta dari sahabat satu bekas air. Lalu beliau beruduk. Masing-masing 3 kali. Muka 3 kali, tangan juga 3 kali. Menyapu kepala sekali, sebagaimana sabda Nabi, juga dari Utsman ibn Affan, kaki 3 kali. Minta maaf. Ustaz, ulang sekali lagi. Utsman ibn Affan pernah minta air satu bekas, lalu beliau beruduk. Masing-masing uduknya sekali-sekali. Muka sekali, tangan juga sekali, kepala memang sekali, kaki sekali. Apa kata Utsman? Dengan uduk ini sudah sah ibadat kamu. Sebab bilangan 3 itu untuk muka, tangan dan kaki hanya sunat. Itu sebabnya kata Utsman, dengan melakukannya sekali sudah sah dengan uduk ini ibadatmu. Lalu Utsman minta bekas yang kedua. Lalu beliau buat kali ini muka 2 kali, tangan 2 kali, kepala tetap sekali, kaki juga 2 kali. Komen Utsman, uduk cara yang kedua ini better. Lebih baik daripada yang pertama. Sebab 2 kali. Utsman minta lagi bekas yang ketiga. Utsman buat masing-masing 3 kali. Basuh muka 3 kali, basuh tangan 3 kali masing-masing. Kepala tetap sekali, kaki 3 kali. Lalu apa kata Utsman?
cara yang ketiga ini the best. Inilah yang terbaik. Inilah yang terbaik. Oleh sebab itu jangan kita buat pula sampai 5 kali, 6 kali, 7 kali. Tidak. Itu sudah pembaziran. Oleh sebab itu, bila kita sesuaikan dengan pertanyaan macam mana beruduk bagi orang yang sakit, gunakan air. Barangkali dia cukup beruduk dengan spray. Andai kata dengan air pun tak boleh, dia boleh tayamum. Itu yang akan kita pelajari minggu hadapan. Atau paling kurang spray sekali-sekali saja, itu pun sudah cukup. Karena bimbang orang sakit tersebut basah kuyup. Jangan. Atau paling kurang cukup basuh muka, tangan, sapu kepala dan kaki. 4 saja. Jangan buat yang sunat-sunat. Sudah sah. Sebab definisi sunat, buat dapat pahala, tinggal tak berdosa. Yang keenam, salam Ustaz, untuk perempuan sapu kepala sama macam laki-laki ke? Yes. Bagus pertanyaannya. Hadirin dan hadirat, segala ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah untuk umat. Umatnya ada lelaki, ada perempuan. Kecuali dalam hal-hal tertentu. Dalam bab salat, laki-laki dan perempuan sama. Dalam bab wuduk, laki-laki dan perempuan sama. Itu sebabnya tadi Ustaz ada sebut, kalau laki-laki boleh di atas serban, sapu kepala, perempuan sapu di atas khimarnya. Cara menyapu macam mana? Sekarang Ustaz nak tanya, ikut cara Rasul ke atau cara siapa? Ikut cara Rasul. Cara Rasul Ustaz dah sebut. Dari 2 tangan yang dibasahkan, letakkan di permulaan telkungnya, mini telkungnya, ke belakang. Kemudian dibawa lagi ke depan. Kemudian masukkan ke dalam telinganya. Selesai. Exactly. Laki-laki dan perempuan adalah sama. Kalau Nabi ajar macam itu. Kalau ada yang cakap lain daripada itu, terserah. Kalau Ustaz tetap mau ikut cara Rasul sallallahu alaihi wasallam, itu yang paling sempurna. Ustaz ulang sekali lagi pertanyaan yang keenam. Perempuan sapu kepala sama macam lelaki ke Ustaz? Yes. Ustaz tahu perempuan rambutnya panjang. Macam mana Ustaz? Ke belakang, lalu ke depan lagi. Tak perlulah dibawa bersama dengan rambutnya sekali. Basahkan saja tangan, bawa ke belakang, kemudian dibawa lagi ke depan, langsung ke telinga. Ini cara Nabi, bukan cara Abdullah Yasin. Tapi andai kata kita rasa hanya sekali saja, pun sah. Sebab itu dah seluruh kepala. Cuma cara Nabi, dari depan ke belakang dibawa lagi ke depan, masuk ke telinga. Itu cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pak Ustaz, semasa Nabi pakai serban, Nabi hanya sapu sikit saja di kepala dan selebihnya usap
atas serban. Bagaimana tu Ustaz? Nabi hanya sapu sedikit saja di kepala. Dan selebihnya, pemahaman Ustaz tidak begitu. Pemahaman Ustaz, menyapu di atas serban sama dengan menyapu di atas kepala. Semua kita tahu, serban itu, dia memenuhi semua bahagian. Apakah Nabi jolok sedikit air, lalu serbannya diangkat sikit, lalu tidak. Menurut pemahaman Ustaz, sebagai ganti kepala, ganti sapu kepala, hendaklah disapu di atas serban. Bukan sedikit kepala dulu, kemudian diikuti selebihnya di atas serban. Tidak, bukan begitu. Wallahu a'lam. Yang ke-8, tentu yang ke-9 maknanya, Ustaz mohon pencerahan, sapu air di kepala itu cukup basahkan kedua belah tangan atau perlu tampung air di tangan dan sapu kepala? Okey. Ustaz tadi dah jelaskan. Untuk muka, tangan dan kaki, bunyi arahannya dari Allah, faghsilu, basuh. Untuk kepala, Allah gunakan famsahu, sapu. Kata ulama tafsir dan ulama fiqh, beza antara basuh dengan sapu. Basuh mesti dengan menampung air. Air tu mengalir. Berjatuhan. Sama ada kita tadah muka kita di depan, di bawah shower, air itu mengena muka, dah cukup, sama dengan spray. Atau kita ambil air, kita basuhkan muka, begitu juga tangan atau kaki. Sedangkan sapu pula untuk kepala, cukup dibasahkan saja tangan, tanpa menampung air. Bukan menampung air. Basahkan tangan, lalu disapu. Bayangkan kalau tampung, lalu dicurah di atas serban, dicurah di atas mini telekung, basahlah jadinya. Untuk kepala, sapu bukan basuh. Di situ perlunya kita tahu bezanya antara basuh dengan sapu. Sapu tanpa menampung. Nah, yang terakhir, Assalamualaikum Pak Ustaz, saya pernah mendengar terdapat beberapa doa khusus dibaca ketika membasuh bahagian-bahagian uduk seperti tangan, muka dan sebagainya. Adakah sembarang dalil dengan amalan-amalan tersebut? Minta pencerahan Ustaz, jazakumullahu khair. 40 tahun Ustaz belajar secara formal agama Islam. 40 tahun. Selain sekolah rendah, sekolah menengah, 4 universiti, Islamic University, tak pernah ada datang dari Nabi satu hadis pun. Muka, hendaklah doa supaya ini. Basuh tangan, ini. Semua itu tidak datang dari Nabi. Tolong, abaikan saja. Segala bentuk ibadat yang tidak datang dari Nabi, sebaiknya tolong abaikan. Kalau ingin jadikan 2021 menjadi ibadat kita lebih baik berbanding tahun-tahun sebelumnya. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Kita jumpa esok insya-Allah jam 10. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.